بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана 40-гӀа долу хьадис хьаоьцур ду вай Ӏумдатул Ахькам чуьра, цӀано чуьра. ЦӀано ярах лаьцна дуьйцуш. Яра хьадис Аби ХӀурайрагара хьадис ду. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, элира аьлла: لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ аьлла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шун цхьанний ламаз къобалдийр дац шуна, аша иза доьхначул тӀаьхьа эца а ца оьцуш динехь. И ламаз доьхначул тӀаьхьа, керара даьллачул тӀаьхьа, ахь эца а ца оьцуш, иза дахьа хьан ламаз къобал хир дац шуна, боху Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام. Иза ламаз эцара фарз хилар гойту вайна ламаз дан лууш волу сагана. Иза хӀунда аьлча АллахӀо, сийлахь волу АллахӀ Далла царний вай йолуш йолу юкъаметтиг ю иза, вай йолуш йолу юкъаметтиг ю иза, и цундела и юкъаметтиг сийлахь волчу АллахӀ Дала цӀена хилийтархьама вайна ламаз эцна. Ламаз эцна гӀоттина иза, ламаз эцна, ламаз керахь долуш бен хьан ламаз дан йиш яц. ТӀаккха لا يقبل الله аьлла Делан Элчано. Сийлахь волчу АллахӀ Дала къобалдийр дац хьуна иза. Ахь дахьа а, хьан иза ламаз керахь доцуш, хьо дӀагӀуттахь а, я дӀагӀуьттинчул тӀаьхьа керара долахь а, иза хьан ламаз къобал хир дац хьуна, иза батӀил ду бохург ду иза. Кхочуш дац иза, вообще хьуна тӀера вахьдаьлла а дац иза. Юха а вахана ламаз эца а эцна, ламаз дан деза хьан. Цундела кху хьадискахь вайн билгало ю, ламаз керахь доцуша ламаз дан йиш ца хилар, ламаз дан йиш ца хилар, цо и ламаз дахь иза къобал хир ца хилар. Иза къобал хир ца хилар, тӀаккха и ламаза цо, масалан, шен керахь доцуш, цо керахь доцуш иза дахьа, иза цунна, наоборот, ял хилар доцуш, иза цунна къа хир ду. Цунна къа хир ду иза нахана хьалха, показухана гӀуттийла иза, я эхь хетта гӀуттийла иза, масалан, цхьаверг имам волуш, я ламаз жамаӀат юкъахь аравала эхь хеташ, ара а ца волуш, иза лаьттахь, масалан, шен ламаз керахь доций хууш. Иза цунна, наоборот, бала хир бу къематдийнахьа, цо иза шен керахь доцуш дина дела. И АллахӀах эхь хета дезаш вара иза, АллахӀах кхера везаш вара иза, лайшах эхь хета дезаш вацара иза. Ӏумар ибн Хаттабигара деана, цо шен хутба еш лаьтташехьа, вахьа а вуьйрсина, шен ламаз калла даьккхина, хьан веара иза аьлла. ТӀаккха: «Я Ӏумар, иза хӀунда дира ахь ламаз, хьан хутба чекхъяккхалц мони собар хӀунда ца дира ахь?» аьлча, цо лайшах эхь хетта, сийлахь волчу АллахӀ Далах хьан Далла хьалха латта ца везара шен, къематдийнахь Ӏаш гӀо дийр дарий шена, ша дӀавахча аьлла цо, цундела эхь хета оьшуш дац, лайна иза хуьлуш ду, иза ламаз керара долуш ду, ламаза эца йиш йолуш ду, и цундела иза эхь хета дезаш дац, иза эхь хета дезаш дац, иза лайшна хуьлуш хӀума ду, и ламаз калла а даьккхина, ламаз дан дезаш. И цундела яра Къуръан чохь, масалан, Къуръан чохь хьахийна ду яра, хӀай ийман диллина болу нах, шайна ламаз дан дагадеача, шайн юьхь куьг юьлийла аша, шайн юьхь куьг юьлийла аша, когаш буьлийла аша, коьрта тӀе масхьа а дойла аша, Дала Къуръан чохь хьахдина яра, амма Делан Элчано билгалдаьккхина, ахь иза дан а ца деш, хьо ламаз дӀагӀуттахьа, хьан ламаз къобал хир дац, хьан ламаза ламаз дац аьлла. والحمد لله رب العالمين.